Magandang araw muli sa ating mga manonood. Welcome to another episode of Cine Pinoy. At ako po ang inyong lingkod, Gigi Javier Alfonso. At ngayong araw, isang premiadong direktor, aktor, at producer ang makakasama natin. Isang guro, advocate para sa malayang pamamayag, at isa sa pinakarespetadong direktor sa ating industriya. Please welcome Carlitos Sigeon Reyna. Hello Carlitos, nice to see you. Hello, hello. I'm glad you're here. Eh marami tayong tanong sa iyo na Bago tayo magsimula sa ating kwentuhan, magbabalik ang Sine Pinoy. Welcome back to Cine Pinoy. And our guest for today is veteran film director Carlos Sigion Reyna. So, Carlitos, before we proceed, uh, tell me, could you describe who you are? Sino ba si Carlitos Sigion Reyna? <laughs> <laughs> okay ba yun? Oh my God. <laughs> uh, well, ako kasi, ay... I, I, I Um Well, I, I'm a film director. Uh, okay. Pero nag-umpisa ako starting out. I didn't really ex expect to be a film director noong una. I thought I was going to be a screenwriter. Uh -huh. No Until when I, in my first year in film school, na-realize ko, ay hindi ko kaya yung mag lang ako sa ano, in front of a blank page. I got to start directing, working with other people and I felt that was really more my calling. Mm -hmm. So I'm I'm re really, uh pero may may interests really, I really... I'm a music lover I, I, kasi may my family yes. my fam I come from a family of musicians and lawyers. May my mother, my grandmother, may my tia uh, ano sila mga opera opera producer, opera singers. Oh, so uh singers. sila nag start um and nanonood ako noon, bata pa lang ako nanonood ako early on ng mga rehearsals and performances nila mga those those uh, operas like La Traviata, ida, La mga mga ganyan. Mm -hmm. And I was really Uh, I, I, from a very uh, young age pa uh, talagang ano na ako yung mangha na ako sa sa ma the magic of, uh, of what I was seeing on stage kaya uh, I think my my very first exposure was really of course I was watching movies pero unang unang exposure ko was really oh. watching opera theater and ganon so um, why not di ba yeah, pamilya mo. drama, drama. So, pag-usapan, oh nga. And you, you you started your career as a director, 'di ba? Yeah. And uh, a film producer mm -mm. under Reina Films. Is that true? Is ah. it ano? or you doubled into Kasi you doubled into acting as well? Ah uh, no, no. Um, um no, nung 87 when I after uh, film school, I got back 86, mga May. Mm -mm. 86 tapos nung And then I did uh, sound effects editing muna for yung alam mo yung Sesame the uh, which is the the beginning of uh, the the Sesame Street uh, was brought over uh, was produced co-produced dito by uh, it was uh, by by Children's Television Workshop in New York at saka si Lika Brown oh, Lika, Lika Brown bin, oh, yun, she like, she she was the producer uh, of that at saka um, my sister was also involved in it I think as a AP. at tapos and then si... and then another one for the for the curriculum portion of it mm -hmm. um, so i was the i was um, sound effects editor of the young live action uh, part, uh, uh -huh. part i mean the the short live action uh, sh uh, films uh -huh. that that uh, i wasn't even directing the film i was doing the sound effects editing uh -huh. for, a uh -huh. gap, for a 7 minute for 7 minute portions uh, and then about by, that was about 86 80 to 87 then i got involved my sister Villon si Vilongo produced Happy House. Yeah, We, she co-produced happy, happy, happy House, House with so. with, an, with another friend. Tapos, uh, so that one I was assistant director and then nag, nag uh, director din ako doon Okay. Uh, for a few episodes, the main director there was Bert De Leon. Uh -huh. And then by '87, that's when Bibeth and I uh, and my mother worked together first time as a team. Uh, she, I, I directed my first film Mrs. Moa Mrs. Ko. And Reina Films the, na ang tawag sa company Reina. niya. De, oh, di ba? Umpisa pa lang an, yun an, eh, no? um, Another ano, outfit. Uh, uh Reina Films was 1991. Sa, oh, sa ikaw Palang pa lang. Uh, sa hihintayin kita sa langit. Oh, and then, oh, and then yun, yun, ang, yun eh. Oh. Pero yung ano, yung Mrs. Mo, Mrs. Ko, that was a co-production between my mother and Viva. Uh, ah, yeah. okay. Co-financing -co between the two of them. And then, si B Beth wrote it, I directed. My mother was the, was the actual producer on the set. Mm -hmm. Tapos, And then uh so yun ang first yun ang first namin uh, the second was i it's yun ang the second one was completely produced uh, by my mother na that was uh, and starting from there it was all her uh Reina Films it's na yun. It's such a big, big hit it. and i remember when you were doing it na nakukulong tayo, kayo doon sa Batanes ba yan Batanes Oh and then Five days that's, lang yon ah oh, ang Batanes yeah, Ang galing ay But eh. mostly most, we of, it was, most it, of it was most of it was in in Novaliches uh -oh. at sa Cavite Escadero uh -oh. Um Five days lang yon exterior sa Batanes uh -oh. wala pang ano yon wala pang kasi ang pal noon ang uh, airplane was just this small propeller plane uh -oh. na ganyang kalaki yung pinto ng cargo so we couldn't bring generators we couldn't bring Uh, uh, puro reflector yon walang electricity yung pero shoot na yun pero magaling din matapos kaagad kasi nakakulong ng iyong mga mm -mm. artista hindi makalagari mm -mm. i remember yun yung laging 5 ano, days don and then and then we shot most of it here in Novaliches minachan naman kaya mga pumupunta sa Batanes hinahanap nila yung bahay na yun which is Novaliches pero sabi na, kasi hindi na alam, we, we, we built the mock-up of the balcony doon. Oh. We just matched the one in Novaliches. Alam mo, uh, really, critically... And that film created the oh. tourism industry sa Batales. Uh, Oo, oh, oh, <laughs> <That> totoo. <laughs> that was, uh, critically acclaimed and really box office what yeah, wh When you analyze, bakit? Is it the having the big stars there. No, si Reyes si ano? Richard Don, Richard then Don. Hindi don big Richard was non. a rising, you know, oh. uh, he was still doing mga, he was hindi pa siya naksa. sa, sa pagkakalalakohan, I oh. I, I, I could be wrong. This is 1991, so oh. nag, he was already appearing sa Regal I don't think he was doing solo starters. I think he was doing the romantic leads in uh, in a romantic lead section of let's say you know those films na merong comedy couple merong romantic uh, matinee idol mm -hmm. love couple like like Tito Vic and Joey and then Richard and Snooky would be together in one oh, movie kasi Snooki. may Correct. mga mga ganon yung parang uh, parang ano parang it was like uh, mi uh ano to yung mixed genres mm -hmm. yung mayrong mm -hmm. comedy party movie tapos mer may may so casting that tapos meron nung matinee idol and and well he was not yet the, the big star that he was later uh so with with snooki so and so you and that film made them yun <laughs> nang <laughs> ano yun nang yun nang si richard was doing that kind of uh, film yung mga films na ganun yung yung mixed casting and then si don was not yet in movies I Alino well, you know, what what made us cast them was nakita namin yung isang cola commercial where they were together and we saw immediately ah. saw chemistry wow. Richard and Don don yun nakita uh, natin. So it was a soft drink commercial tapos sila. ah okay will will ano uh, let's try let's try. Okay, babalik tayo dyan sa kwento mo na yan. Mga kaibigan ipagpapatuloy po natin ang ating kwentuhan sa pagbabalik ng Cine Pinoy. Nagbabalik ang sini sinipinoy at ang panuuhin natin ngayon ay si Carlitos seguin O oh, Carlitos, tuloy natin yan. Yung tungkol sa hihintayin kita sa langit pero nandun din yung sumunod nyo yung uh, inagaw mo. Ah, uh, inagaw mo. Uh, diba? Inagaw mo ang lahat sa akin oh. at yung ang lalaki sa buhay ni Celia. Correct. Of course, that's yeah. ano. magandarin no? yeah. oh, maganda rin yun. Oh. So, after hihintayin kita sa langit inagaw mo? How uh, was well, is it? Uh, was ikaw pa lang kami na halmuna and then Ay, saan oh, ka man naroon tama. and then saan Pero inagaw, yeah. I think, was maka the fifth of Reina Films, probably. But oh. well, the 19... Ilan ba ang Reina Films na nagawa niyo? Mga 13 yata yun oh. eh. 12 or 13. Pero kasi, parang it defined a mm. new type of romance films. Yun yung during the 1990s. Yeah. Diba, yun yung ano dun eh. Yung hihintayin at saka yung particularly hihintayin, ikaw pa lang minahal at saka saan ka man naroroon. Yun yung ano para I think takasyan. so, I think yon. Mm -hmm. Um and then uh, there were also adaptations. After that, uh, uh, there was one more adaptation we did pero but Woodring Heights. Yung, yung sa hihintayin was a Woodring Heights. Hihintayin. Tapos yung isa wa, yung yung ikaw pa lang minahal was a adaptation of Washington Square Henry ah, Henry ah, James. Ah, correct, correct. Yon. Tapos, and then, pero yung inagaw, hindi na adaptation. That was an original. That yung was based lalaki. On, uh, lalaki sa buhay ni was Sa original. You know, yeah. that was really, a, uh, na-notice talaga namin, you know, oh. uh, because it had a strong indie spirit as well. Uh oh. Uh, medyo, uh, -oh. uh di ba? So, I to me. Now, that was an ano kasi parang mashup ng genre between you know it was oh. a it was a romance pero of course pero... it's in the indie spirit pero romance and then merong the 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 the, the LGBT Uh, uh, setting. But si it was si, really about homophobia. It wasn't so uh, much about si identity, yung... uh, gay identity, yung naghahanap siya. Kasi alam na niya na nag-gay siya. Mm -hmm. So, it was really dealing with the public pressure, with the pressure of the public. At saka yung, yung, yung napangasawa niya, si Celia, uh, who was also who had that kind of anti-gay attitude sa umpisa. Mm -hmm. And she mm -hmm. learned to love him for who who he who was. He was. Yes. So, parang nakita niya ah, okay, ang lalaki sa buhay ko ay, ay you know, this, this gay guy who is really, a real, who has, who had the values of a real man. Mm -hmm. So, irresponsibility, yung, yung, yung loyalty, yung ganon. So, um, that, that's why a, we, we felt... Yeah, as a director, saan ka? Kasi meron isang sabi, oh, director rito na editing, uh, you know, editor din sa ang utak nito. ito. Uh, director na cinematographer. Ito, di ba? Ikaw you know, ba, director ng cinematographer? No. Or ba? <laughs> ako diba kasi, I really... Oh. Well, one thing that we really learned sa NYU is you go through all of it eh. Oh, oh, so you really, you, talagang you have to master together. everything eh. You have to learn all of it. Kaya, I was really... I was really into ano, uh, into of course acting ah, and then okay, directing correct. actors mm -hmm. and then of course yung yung storytelling generally no, but basically yung fundamentals of drama, so the writing and then uh and then the cinematography, uh, in fact editing I was re I really uh, oh, gusto ko talaga don. ang oh, editing oh, po, I and really like, and then the other one which is hardly binibigyan ng pansin masyado is sound so i was really mm. big on sound kasi nag-sound ano din ako Siempre nag sound, sound design noon mga nag sound recorded ako on several of my my classmates student films and I, i also i also in that sound class i really learned it uh, talaga kaya ang tenga ko ay so, nagko-complain ng mga sound people sa akin kasi may bionic ears daw ako. Hindi pa dumadating yung motosiklo, naririnig ko na, mm. huwag muna tayo mag-roll. Ayan na, dumadating na, naririnig ko. Ako, ako ang una nakakarinig. Kasama so, rin tama yan, na kasi na yan. yung just, yeah. musicality mo rin, at yeah. saka yung ritmo, ng sound. Music. And when you're going to do sound But, design. But music was also helpful uh -huh. for me because growing up, I was in the opera and all of that. And uh, I had a classmate, si Rene Dalandan, who, who I really he's a pianist he's a concert pianist yeah. and I really uh, we got to be really close starting from uh, no, high school and and I really got to nag ako makinig sa really heavy into classical music after that so until now I'm daladala -dala ko yun with me but basically I like all of it and and sound is the one that's neglected no kaya uh, ako I think importanting sound design but but for me I really, that's why na, na, I really, na, na ako pag kuminsan ang uh, binabanggit nila the creative the creative fields of filmmaking are let's say acting, directing, screenwriting and no, everything else technical is technical. And... It's not true. Every, uh, all, all, of all, yes, all of these are creative. All of these are creative. Kaya it's, it's oh. ano sa akin I, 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 I really want I really like all of kaya it's all kasi kung yung ano hindi mo makukuha from your actors o hindi mo makukuha from your cinematography bak, makukuha mo from sound makukuha mo from production design so it's total for me total wala akong oh. pinapanigan na isang but isang for particular. me ako I, I really enjoy editing pero pero it's not ano it's not something that I would if a feature ko at the expense of anything else because yes. it's really total eh it's mm. total napakalaki ng mga involvement mo rin sa uh, you know, sa labas ng industriya. Well, not really labas ng industriya because these are guilds, you know. Mm -hmm. The director's guild at uh, ganun din yung you know, yung involvement mo sa mga organizations na in a way do you think that has influenced also your work? Yeah. The discipline and the, all that. And yeah, well, there are certain things that are, there's some, some values that are really important to me, in freedom of expression, freedom of yes. speech, freedom of, um, yeah, assembly, all of that. That's really important. Um, uh, kasi kung, yun ang mga defining yun ang mga basic at saka due process of law yung, yung, those are the defining fun, mm -hmm. fundamental values of a democratic country and, and kung wala nun, well let's not pretend we're in a democracy pero mm -hmm. so sa akin uh, yun ang one of the and when we founded the directors guild back in 94 i was one of the 11 original founding members uh, that was a foundational ano uh, value mm -hmm is a freedom of expression. Yes. That's why, okay. uh, even if we You know, ask members to come in. Either when, when there's a censorship issue, we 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 don't even have to clear it with the assembly. We tell them, "Basta itong values an organization." One of the basic ones is freedom of expression. We will come out with statements for it if necessary, without having to clear it with the membership. Mm -hmm. Kahit na not all of us agree with, with whoever government is in power. Or you know, and some of us are are for or against. So mixed mixed ano, in the in the guildiness. Mm -hmm. We're not at all the same politically, pero. The value of freedom of expression, we always, know. Mm -hmm. sinasabi namin sa kanila, ano yan, yeah, we will come yeah. out with statements for that kung whoever, sino nakaupo dyan, kung, mm -hmm. kung merong threat to it. Pero Carlitos, malaki rin ang naging contribution mo sa pagbuo ng Film Development Council of the Philippines. Eh. Could you elaborate on that? Uh, Yun, ano, writing things for lobbying, yeah. for this law. That's why kanina, nabanggit mo oh. nga yung law and all oh. that. Yeah. Uh, during the making of that law, that was 19 kailan ba yun? It's just the late 90s, and eh, mid to late 90s. Mga, siguro mga 96, 95 to about, two, to about 2002. Pero I was working on that from about 95 to about 2000, mga ganon. Uh, this was during the, um, yeah, uh, my mother, ako, at saka si Bibeth, we were among three of those who were really pushing uh, for the creation of that bill and particularly yung... Rewards for uh, rewards na yung setting up the FRB, the oh. film ratings board which would rate films, uh, you know, good films, uh, A or B, worthy enough for ano you know, for, for for let's tax say exempt or, tax exemption, yeah, tax know, tax the incentives the tax from the from oh. the from the amusement taxes. Right. Uh, so uh, and then the other ones we were pushing for. Kung ma-rate ka ng A or B, dapat librek, wala nang review ng MTRCB. It will be the ano, it will be the FDCP that will that will review. rate it, uh. that will rate it kung anong gaya. para wala ka ng X rating for those films, you know, wala ka, hindi ka mababan. At the worst, you will be R, uh, rated R, but uh -oh. basically from G general to R, general patronage to R. Um, so uh, and then Uh, we basically in the in the technical working groups in the lobbying in the you know with congress and the senate we were there and the records of the senate and, ano, uh, and the and the and the congress will bear us out na we were there and uh, yung ano yung iba pa yung mga numbers, senate bill 2239 pa yung mga ganun pa yung mga numbers and it wasn't even called the film development And it as council. a council Hindi it was pa. something else film oh. development board mga ganyan ganyan it was mm. before naging ganon uh, so we were there uh, tapos uh, kaya and then the yung yung criteria for judging what would be a a a, a, rate, a film rated uh, ng film ratings board whether A or B yung criteria on cinematography direction ako sumulat non ayon that's that's oh. in the law um, oh. and then the rest and then the other ideas of uh, my my mother at saka si Bibeth, really were really nakatutok doon contributing mm -hmm. their stuff. Hindi lang kami yon. Pero I mean, there were hindi lang kami nag. Of course, of course, this, of course, this <laughs> senator <to laughs> of the senator. I'm not so saying <laughs> <laughs> kami sumulat. We basically co-wrote, co-co nagtumulong ng malaki. Uh, and then there were others. Sila, sila I remember nung nag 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 naglabi nag don o kaya were in the also in that contributed technical yeah. working groups. Sila Pete Lakaba. Oh, yung, yung mga naaalala oh. ko eh. Tapos oh. uh, sila I, I think I don't know Lena Broca was gone Lino, by that time 191. or Bien Bien was there ba I, probably, oh, probably probably Bien no Alam mga ko it's a, it's a same group yeah, that you see oh, in the anti-censorship rallies nandun. London Pero that was a big thing that we were hoping na ano pero hindi lumusot yon eventually yung, oh, yung mga ka hindi ka nakaila uh, i-review na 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 ng MTRCB ng FSC yan ang hindi nakalusot Pero but everything else basically was there So You mm. taught also, you yeah, teaching, yeah. and now still teaching in the programs that you have. Oh. Uh, I'm talking about you, you taught in Ateneo de Manila, you in UP, UP and uh, and also in uh, Singapore. Say, say, so in NYU, New York University Tisch, yeah. Tisch School of yes. the Arts in Singapore, in, uh, Asia. So yeah. tell tell us about that part about students and their learnings and yeah. how is it different from. You know, uh, teaching uh, uh, your students in Singapore and, oh. I, and I'm here, also uh, teaching. Well, uh, at least until before the pandemic, but now we're thinking of bringing oh. it back again. I, I taught for five years at the Malaya Institute mm. uh, workshop, yes. like six week workshop for directing, Correct. Uh, and then we but we hope to bring that back next year because uh, a summer workshop yon after because mm. we're past three years of the pandemic. Oh. Now I think we can resume it. ako uh, sa akin uh, I really enjoy it I really enjoy teaching kasi also at this age I'd like to uh, you know yes. you, you, it's also an obligation yeah. to share whatever um, uh, I mean I I learned I learned uh, my own thing from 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 uh, locally from the masters dito that that I I happened to I was fortunate enough to have worked with okay um to have you know observed atsaka and and I also studied abroad in film school abroad at NYU so I I I kind of um I've used all of that to my in my own work but I, I've been teaching that also yeah, to my students. Oh, uh, I think that's really True. important. Um yung ano sa akin uh, ang importante talaga what I look for in in students and uh, what I try to get them to know is is uh, the valuable thing is talagang yung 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 voice mo. You you protect it, whatever you you, you the personal voice. And yeah. we we have to see who you I are like through that. your films. Eh. Oh, oh. You, We have totally. to see who you are. What is important to you? Your values. Mm -hmm. um, Tutal hindi mo naman maitatago. Might as well, you know. But, but right? might, as well, might as well. Makes sense na Might as well be ano you know, about it. Assertive uh, about sure. it. Be uh, sure. Oh Be yes. assertive about it and and craft it well. Para para ma, ma, maramdaman ma namin. Din, oh, ang Kasi yeah, you are also yeah. our uh, As, fi as film makers diba sila din yung ating tawag doon yung ating mga storytellers sila yung yung nagtotrompeta ng mga kwento natin it's sa atin at saka correct. sa ibang bansa mm -hmm. So um so, there are connection din natin yeah. sa, sa sa experience as crafted or or or, or made through into a, an art film or or whatever you know uh, even mm -hmm. whatever it is with entertaining movie or, a, or an art film It's important that uh, gawin na ng magaling. Important uh -oh. yung at saka yung voice mo. Uh Oo. -oh. Um ipaglaban mo yung bosses mo. O, wag naman yung Of course we have to work with realities of budget and some, you know, the local production situation. Pero despite that, we can still Oh, gusto, gusto mo sabihin. Iko aning bosses mo. Wag yung wag yung I think it's our job also <laughs> to give uh oh, not okay. just what Uh, it's a job and responsibility na okay give the audience not only what it at once but what it want. also what what you know what the, what we think they need to hear <laughs> need to say okay. so yeah. parang <laughs> job and ano din yon responsibility na, din, yes. din yon without being a teacher without being parang uh, lecturing, hands -on, lecturing and lecturing and preaching pero importanting yeah. but telling the story yeah, through yeah. telling the story yeah. so mga kaibigan Tuloy ang ating kwentuhan kasama si Carlito Sigan Reyna sa pagbabalik ng Sine Pinoy. Yeah. Welcome back to Sini Pinoy with our guest, Carlito Sigion Reyna. At meron ito, nandito na tayo dito sa party na meron ako mga fast questions. Okay. O uh, huh? Okay. So, short answers. Okay. <laughs> Sige. Okay. All right. All-time favorite movie. Uh, locally, uh, Maynila. Sa si Kukunuliwanag, foreign, uh, Vertigo. Okay. Favorite actor? For a negative may say, um, I say uh, Montgomery Cliffs siguro Montgomery uh -oh. Cliffs Tapos, uh -oh. locally you no know, god this will get me in trouble pero dami eh sa abroad I like me <laughs> Yeah yeah actor ah. actress I will not mention pero ah, marami maraming sila I've worked with many of them So uh, so, <laughs> so hindi mo na wag na tayo pumili dyan. sige Anong uh, movie genre that you enjoy most No. wow genre you know just just yeah just just uh i really enjoy watching and and i happen to have made the many you know uh, in, you know just dramas um basically family dramas or what Pero uh, i also i i I like any uh, psychological horror i like uh, mystery favorite director broca broca uh, and right. then um And then, uh, foreign, oh my gosh. Ito madami ito. Max Offuls is one of them. At saka Hitchcock, probably. And, oh. and uh, mm, <laughs> I guess. Michael Haneke. All right. Okay, Michael Haneke. All right. Well, that's a, that's a different genre. He's, he's not, di ba? Pero really good. Magpapaalam muna na tayo. At yan po magtatapos. So, maraming maraming salamat sa iyo, Carlitos. It's great for you to be here. Thank you. <laughs> thank you. Thank you. Thank you. <laughs>